Раҫҫей Ӗҫ министерстви сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнет. Малашне яваплӑ ведомство вӗсене ӗҫ тупма кӑна мар, ҫӗнӗ вырӑна хӑнӑхма та пулӑшӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ организацисенче 6000 ытла сусӑр тӑрӑшать. Вӗсене валли мӗнле майсем йӗркеленине Вероника Павлова тӗпчерӗ. Сергей Дацук нумай функциллӗ центрта уйӑха яхӑн ӗҫлет. Кунта килекен кашни ҫынна пулӑшма тӑрӑшать вӑл. Мӗн пӗчӗкрен куҫӗ япӑх курнипе аптӑраканскере йывӑрлӑхсем хӑратмаҫҫӗ, яваплӑха туйса ӗҫлет. Шупашкарти нумай функциллӗ центрӑн уйрӑмӗсенче пурӗ 4 сусӑр ҫын вӑй хурать. Ӗҫтешӗсем вӗсене кӑмӑлпах йышӑннӑ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр Сергей Волкова та пулӑшнӑ. Унччен 2 ҫул вӑл тӗрлӗ организацисене ҫӳренӗ, анчах сусӑр арҫынна ниҫта та йышӑнман. Сергей шалкӑм ҫапнипе аптрать. Ҫакӑ ӑна пурнӑҫпа киленме чӑрмантармасть. Вӑл кулинари тата медицина профессисене алла илнӗ. 20 ҫул ытла фельдшер-лаборант пулса ӗҫленӗ. Пулӑ тытма юратать. Пенси укҫи ҫитсе пыманран завода кайнӑ. Кунта ӗҫлеме аван, тет арҫын. Ҫынсемпе пӗрле хутшӑнса калаҫни те мӗне тӑрать. Малалла пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Организаци килнӗ манран хӑшписем йышӑн марччӗ. Школта пулса. Мӗн вӗсем каланӑ? Ну, кунта ӗҫ йывӑр ӗҫлеме. Заводра пурӗ 4 сусӑр ҫын ӗҫлет. Вӗсем валли тивӗҫлӗ майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен кану кунӗсем ытларах хушса параҫҫӗ. Санаторине кайма путевкӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Сергей Волков пирӗн пата килсен вӑл професси пӗлмен. Эпир ӑна столяр тесе илтӗмӗр. Цеха малтан вырнаҫтартӑмӑр шлифовщиком. Шлифовщикра ӑнсах каймарӗ ун ӗҫӗ. Унта йывӑртарах ун валли. Ҫавӑнпа та эпир ӑна урӑх ӗҫе куҫартӑмӑр. Сборка упаковкӑна. Сборка упаковкӑра вӑл питӗ лайӑх пире пулӑшать. Республикӑра инвалидсене ӗҫпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ӑнсӑртран мар ӗнтӗ Чӑваш Ен ку кӑтартупа Раҫҫейри чи лайӑх регионсен йышӗнче. Сусӑрсем валли вакансисен ятарлӑ банкне те йӗркеленӗ. Хальлӗхе унта 300 ытла ӗҫ вырӑнӗ пур. Тӗплӗнрех «Работа в России» сайта кӗрсе пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Анастасия Евгеньева, Игорь Ульянов.